tu mawina pea le mamalu ma le silisili ese o elo mātou tu al te male alo ma le nganga pa ia. Mātou whaftai atu o no lo lei ma lo alofa ma lo whamaoni ai mātou le aso le tua. Le fo o mātou tau no mai fo ele nei teimi. Wa o mātou wa ia fo ele mo mali atu le la. Le malama sa mātou iei whiau mga luenga. Awe te tae mai sio mātou wola. Whai ona mātou o lia mai nei teimi. Wha moi moina o le mātou po klame. Mātou te whaftai atu mo mātou. Evi i atu lau swafa. Si ti ai oi me mawalunga, me silsili. Whane ne e ma whae aina lau swafa. Ele nei lava fiafilo mātou tua. A o tumu lava o mātou loto le fia ma le oli. Pese o mātou loto, vivi ia ai o mātou nganga i whaaftei ai oe. Mātou te whape atu, e moni lava e le lei oe le atua wa e whaavavau loa lofa. Mātou whaaftei me o malava na e whaia e le aso ia e mātou. Sa e tausi ma leo ma pui mātou mai le tae au se i o mai fōle nei teimi. Ia o malu mai fōle pōngi sa, mōle mawina e o mātou tangata lo ma tau tia. O lava ngā luenga ma mana mau fōwhanga, e le ma wha matala talaina. A wā o e lava na e whaia mea o mai o lava le tangata o le pale li o au ngā luenga. E tu i ele mana waola ina i e loa le tangata o na ola ma watu i atu o ele vi inga. Tā pua i atu o le atua e au mea uma. Pena se nganga mātou te o mai le fiafi mātou te ifo mata pua i atu oe o le tua e silsili. Whamanuina oe o na mea e whaia moi mātou le aso whaftai le tua. Whaftai te leo no Yesu le whao le tanga. Tiongi o leina ai o mātou tangata mai le polonga le angsala sa mātou iai. Whaftai o ese whamoe moe o le tangata ola. Whai e ona sau whanga atu le manuia o leo lai whaavavau o umana e saunia. Le tua mātou te vi ia lau swafa. Whaaftai Yesu, whaaftai, ona o le whao le tanga. Whaaftai le awa no mātou ngofie, te tae mai fōle mātou o lai whaatau nuina le mātou pol kalame. Ai mātou te wala watu le tua, au le i amateina le ngā luenga. E mātou te le o ifo fo i le whanua mo le suoto sina e ngā lulue mo whaia lo whina ngalo. Mātou te wala watu i le mana o lo nganga pa ia se iangi maia. O se matangi e wha susuina ai loto mo whina ngalo i mātou uma. Wha sa fua atu le lau le ele i nei e wha pena. O na tō sina o mātou loto e wha longo e pu e le wanga. O le malu o lo lava whina ngalo e ala i lau upu lo mātou te mā. Wha susuina ai o mātou loto whina ngalo o lo nuu mau tangata. Maua se wha silinga mā losi. A wāre mātou sawalinga o lo whaia nei. Tālo ia e wha sawina le nei teimi. E se ina fwoi se nganga o no whalawe lave i whalongolongo i mātou. Maise o tangata i le fiafi. Mātou wala watu le tua. Ia amataina lava e oe nei fiafi le mātou mata upu. E i wha i wina fo i steimi o nei po. Te tai lava e oe ma e wha i wina mea uma o le a mātou whaia. A mai aile ngā luenga al tangata. Ia mai lava le whatau wa aile au auna e tu inatu i atu oe. O le vi inga o le wha manu o le wha ni tanga o le mamalu mo le sili ese. Ia vi ia i pea oe le atua o le tamale alo ma le nganga pa ia. Nei oso umalava o le whaavavau lava. Ono Yesu o mātou te tālo tuai. Ameni. Watalo whaatu fo ili nei fiafi i lau whaasausaunga Samoa. E le mātango fia fo i o le nganga pa i o le tua mwhai ona te tai mai i tātou. Tātou au lia mai fo ili nei tu aso na nei taimi o le fiafi. Ma o fwile nei awa no mātango fia o tātou mai tātou te mafuta o no le upo le tua. Ka tālo whātua i le pa ia lasi o si o tātou tunu. Mai lava i o na tumutumu se i o na iu. Ka tālo wha i le pa ia malmamalo o Samoa. I lau whaasausaunga le nei fiafi.
au na pa ia le tua ma o tau masiofo i so stovine o lo mafuta mai ma mo vone a manoa tātou te ngā lulue fatasi ala i lau tāpuai ia ai o tu atu i le foi le nei fiafi a wase opu mole pa ia man mamalu o Samoa aftai lau tāpuinga aftai te talo aftai foi lau o singa taulanga e le nei vai o sao ma vai atu na lo le launga na lo le folfola ma lo foi le tautua i le tua ma lona finangalo fa manui atu le tua tu sai ma faiva tiu te whao staulanga lo e ngā lue ai mo tātou ngā lue ai finangalo le tua. A tā lo fai tupu mai e o si o tātou tunu o Samoa o lo mwhai ona mafuta mai mwhaafonga mai ni fiafi. Me se foi nai o tātou tu asen sina ta mamati nā mātutua o lo whapena o na tāpoi mai e le nei fiafi e le tātou ngā luenga. A tā lo fai atu tau ma lo te talo mi ia le tua maua pe o tau le manuia mai le tua maua le soifua ma loloina wā tiu te mawhaiva whenga iai te tono ainga fautuaina o ainga me se o whanau me se fōla au tau nofo te talo i le aso ma le aso a ta alofa i uso matua whawhine ta mamati nā o loo whāta o toli i tono mauta ngase o na o mai o le tino lofa le tua ma whamalo lo atu pa ia tu le mana o lana whamalo longa e ala le swafa Yesu le tātua li. A ta alofa inisi o lo i tono whalapuipui no whanga saiseitia. Tuli i whasalanga whaale malo. E alofa le tua a maa whanwhanaina oe ma fsosa ni atu i nei teimi a o to e sea i mainga. Whamni atu ma e ma alofa atu i atu tau ni e fiafi. Tātou mafuta le tātou pol klame fsosa ni atu le upo le tua i atu e au iei nei vai tau le soifuanga. A talo fatu le pa ia fo o Samoa e le au whainga luenga nisi o ngā lulue tiu te mwhaiva nei fwoi po. Whelawa se meo e ngā lue ai a mai se fwoi o so se atunu o e mafuta mai ai a whai o e whainga luenga. Tono fwoi whainga luenga lungo le ale tele e renga te fwoi leo tono mauta malawa o lo ngā lulue mai ai nisi o le mamalo le tunu. Whatalo fatu. E atu tau le nei fiafi le swafa Yesu le tātou lii ma le tātou whaola. Whata alofa i le pa ia o Samoa o lo ta ape i tulu ingo lo langi. E so se vaenga, so se atunu, so se pito nuu. Ia po whea lava se meo e mafuta mai ai. Se nuu se malo lo e au mawai o no sailinga malo. Sailinga manuia fo le nei lolo langi o lo tātou iai. Whatalo whātu i atu tau. Tātou pol klamene nei, tātou wheloa e foi. O le tutu o le Upega ile Loloto. O la auto auna fon nei o poni fon ti, tātou mafuta. Ia, e ui lava le mamao meo lo tātou nofuai, ma wala walai. Maua le tātou whelo inga nei e fiafi ala i tātou sanga, mese o le tātou mta upu. Whatalo whātu. Whamanuia le tua i atu o e tusa o le tātou mta upu nei e fiafi. Ia e whatalofa fo le mamalu le tunu i nisi o Asia se mai tonu le aitele o kilani i ona o ni mawhitanga le ngatu e kalesia o ainga foi ia le ngatu foi leo whale lave o le soifuanga lofa le tua whamanui atu i atu o tau e fo steimi e tue te liwa i ainga manu ia ma atunu o ma au mau mana nofuai watasi le tua ma mawhitatu i atu o tau a whenga e fo i ma fuanga i tono au kilani nei to e te liu manuia e vi ia le tua e se fo i nisi to e te liu atu i Samoa ia manisi fo o sauni ni malanga i Samoa si o tātou tunu pele ia manuia fofa umalava ia e whatalofa fo i le sunga ia sauni i fiafi o ma ngā lue whatasi atu ia whamnia le tua i nei fiafi ma so uma ngā ruenga o lo whenga i sawa mese lau whenga ruenga Radio Samoa mi ia le tua. Ia whaifo stemi mo mol nei whato a e whaafonga mai ai le tātou pol klamen leo le tutu o le Upega ile Loloto whata alofa atu ia to e le swafo Yesu le tātou li o le tātou whaola mi ia le tua.
Pai fo inisio si o tātou watunu o lo whengai ma whalewelawe a mesel malanga mliu leoti alofa le tua ma whamawhan whanatu lo na nganga i atu tau le po. E fo inisio whailonga o latu asu whanau. E fo inisi ntu whaatsia le saklameta le whaipiponga. Ia whamanui atu i atu tau. Ia so i fua e mezi fo tu whaatsinga o tau. Whengai ngon whaipiponga. Whamanuia le tua i atu tau uma. Whaptos whamanuia i le nisi fo le whanau sa au ngalua e fo le tu whaatsinga le nei fo i vai sa e le saklameta le whaipiponga. Ia whamani atu le tua e le sunga ia sono. Iosefa ia misi foi ia lana mana mea. Ia ima paila tito tu whaatsia. Ia e le saklameta le whaipiponga e le astonai. E kalesia le Harbour Praise Church i Mangele. Ia manisi foi o ainga ma kalesia sa mafutai. E maise ia ainga ngalua. Whamanui atu le tua. E tusai ma le whamoe o le whanau. A ole nei fiafi ia o le a tātou o loi le fiongo pe ia le tua. Tonu vo nei fiafi ia ua whairo atu fo i stemi o mwai atu tulanga o le tātou ta upule nei. E le whamoe o le atu mwhai whamai e le fiafi nei. O le tātou mta upu e winga i le malo le tua. The Kingdom of God. E vi ia le tua awa o whaftai fo i le mamalu le tunu na batuni fi au i fo nisi na malawa tu lava ma tel noa ma fisili e ni nai fisili masalo pe tolu pe fa fo ni fisili e winga le tatu mta upu me se lava le mele wo o i le tatu mta upu le ni fiafi ia po le ale se senga o le malo le tua i le temili nei e me se foi o le lumanai. Le tātou te tala noa whamai ale lei the kingdom of God at the present. Po le teimile nei le tātou te iai. Teimile nei. Mai te tau lava o na whamautuina ma whamanino ina ia e loa mai si le fia. Ia lo te tau ona e malmalama ma au loa tātou loa whatasili tāua o le teimile nei ma le malo le tua. E le tu e tau fo i tua le tele o whaapunga ma mea o woman toi wha repeat atu ma toi wha iatu le tele o mea winga i malo e lua. Ma le lololangi wha nā tua o lo iai e lua ni malo o wha le nganga o lo iai. Ala tuli matai lava le wha tāua ino le malo le tua. E mai se le teimile nei anga i le lumana. O le malo le tua le teimile nei tātou tāua fo i le Lukas fulmal fitu fai po lusu fulu. O lo iei ni sau nuanga Yesu mal fai po lusu mal tasi. Whamanino atu o le tali a Yesu i le au farisei o le lātou fisili. Pe o mai a whea le malo le tua. O le fisili le ala au farisei o. A le sa tātou tāua le manino o le tali a Yesu. E whamautinoa i fo i lo si le fia malo i loa. E moni lava, o lea ua iai le malo, o le atua le temili nei. Ai le umawhaio na vaia. E le umawhaio na vaia. Pio le mea sa whaana nau iai tangata Iuteia, tangata Israelu. The observation of the kingdom of God. O le malo e vaia, e mawhaio no lato. Ai atu o whaato i lalo, e le lato Mesia, ia le malo o Roma. Mea ia sana unau iai tangata i o mai le lātou Mesia. Le fo i fisili ai fo i lau farisei o le fisili lava lea. Ai tali ai Yesu i upu o loo whaata waina i le tātou mata upu i le nganta o vai aso mwai atu. E a le fo i la tātou toi pai ai. Awa ua tali atu Yesu, ele o mai le malo le tua, ma le vaia e mata, observed a kingdom that we can see. Ele mwhai, on tātou observinga pe tātou te vaia, pe iloa, pe mori mawina, se mori mau
se malo fai on tātou wa ai u whatuina o sau whatu I lalo le malo o le lalulangi. E le yo o iai, e le yo o lona teimi. E wha mai Yesu, a ua iai lava ia te outou le malo o le atua. Sa la le sila le mea na Yesu visili. Sa le fui le ntau atangia mai se manatu se tasi o tama, se tasi o uso, se tasi o vaiaso. Le whaupunga lava lea, mai se lava le tusipa ia wha Britannia. The kingdom of God is within you. Whailana o ao pe manatu ole te leo nistangata. O lo te utala Yesu I le whaupunga lea. Mese lava le verse lea. O le malo le tuona o whaau fiofi tu tonu o lo loto. Within, ono le upu lea, within. A o le tele o isi lo minga wha Peritania. La tau tele o whaau ngā ina le upu lea within e peo na ye le King James. A o lo la tau whaau ngā ina le whaau punga saoa among you. Or in your midst. Po o lo ua iai le malo le tua. E tu tonu ia te outou. E le o tu tonu la o le loto le tangata. A o tu tonu o le society, ma tu tonu o le community, ma o le o iai tu tonu o whainga mea. A o iai Yesu I nai tu tonu. Wa vaai iai le o whareseo, wa vaai iai tangata Israelu. Ma iu te. Anga le whaintai o le whaapunga lea. A tātou o ne e wha upu se upu ia Yesu a whapea. O lauwha mai Yesu o lo umalo ngā woi tu tonu o lo loto. That is a wrong for lele explanation. A wrong context. E le o se whaamatala na tonu whaamatala I na tonu ala na o le whai upu le tau tala Yesu. E wha mai Yesu o leo ua o mai le malo ua utova ia. Wa lava o le tupu le malo. Se whaponga mai Yesu, the kingdom of God is among you. Le o ia te outou. Ai le tu wai la le tā ua tele o le tātou whauru whale o le tupu. The king within us. But the kingdom, I don't agree office pe whaintā tele se whaapunga whapena. Ua whaofi le malo le tua I tonu ia te outou. Ia I tātou. Because the kingdom is actually including the king and the domains. Se me ke le, it's a different for le explanation. O le whetalainga Yesu I o lewa ia te outou. O I foi la le maule, tātou te iloa. Le moni lava o lea ua iai le mahalo ke riso. A mata mai lava I le teimi ne iai Yesu ke riso. E o mai lava le teimi le nei. Actually, na mata mai a le teimi na whanau ai Yesu le vaenga lona lua o le mahalo le tua leo tātou talanoa. Le tātou taua na valo ia pena. Valo ia perfeta. Ai na fisili ia tupu e tō tolu no mai sa I le Yesu. O whea o whanau ai le tupu. Le tupu o tangata I uteia. The king. Nā lana whaasao I ne Yesu le manatu le o tangata I uteia. O le manatu e whai ma le malama lama I le o mai o le malo le atua. O whai longa o lo latu o whaatelitali ai o le whaato I le loina leo le malo Roma. Me I o le mana o na vanga observe la tau e wa ai la tau. Saule Mesia ma whaato I lalo le malo Roma. Ai le moni ia manatu mai e whaatelitali. Sa whaamaramlama atu Yesu e le ai e le whape nani mea e wa ai e lo ai le o mai o le malo le tua. Ma whai o na whai e Yesu ia mea oma, im whai. Ai le o le mea lea na sau Yesu e wha mua mua. Ai o se mea lilo. It's a mystery. O le malo le tua le o sau e au noa mani whai longa pe o na iei manatu o tangata I mea ta o conquer the kingdoms of the world. Whaato I lalo o malo le tua. Paua whai longa I e sau ma le malo le teimi lea o vavenga. O isi mea ese mai e mea ia.
pe ona whaatalitali i tangata i utaia. De ai la, le malo ua sau e au noa mani whailonga, e wa aia e mata, e na wa venga ma mea whailonga na. De la ua iei Yesu o tau nuu mai, se whapunga mai su, o le o tau nuu mai ati utau le malo le tua, i le lololangi, e ui lava u te le whaia le mea ngātu te manatu ai, i lungo le funga ele ele. Ea, le isi fitalai ngā Yesu, nai lo aile iei o le malo le tua, le teimi lei o le matei o sfulu, ma le lua, le mata upu atoa lava le nā, alo iei ni, va enga tā ua. Ina ua, tua ina fo i e la ufaraseo i Yesu le tuli ina o le te moni, mai le tangata ngungu. Le na fai mai la ufaraseo o le pule a pele se pulo. Le ua whao ngai ne Yesu. Apai ne le matei o sfulu ma le lua na i le fai po lusu ma le whafa mai ua la ngona i la ufaraseo. Na la tu fai ane lea, ana le se anoa pele se pulo le li o te moni. E le tulia le nā tangata, e le mwhentulia le nā tangata o te moni. Ia, ai whaasao atu i Yesu le whai po lusu ma le wanu. Mai a whai o lea nganga o lea tua o te tulia ai a o te moni. Wa o mai lava le malo o lea tua i a te utau. The kingdom of God is right here. Aisa, la refer Yesu i a te o le tupu. E matauria ele i tupu ale me le tatu te whaatalitali o le mea tonu ta o le malo o iei se tupu o iei ma se malo. Le i tai o no o le taimil na. Le tatu te o te aile. Vaenga lua o le tatu mtaupu i le malo. I le lumanai. O mea tolu te ngano i tau pena uta ua se meo meneng whai ua el tatu mtaupu msau pe tasi. O mea tolu e winga le malo le tua le teimile nei talu mai lava le aso le Pentekoso momua. O le malo le tua ua iai o na tangata. Kolose momua, paipa suma le lua. O lo whaaftai atu le tama ua ia sauni e tātou ia te tauon tofu si e tātou le tofi o le aupa ia o le malamlama. Tofi o le aupa ia. Po le malo o le atua le teimile nei leo tātou fale ei ai lilo. O ia ua na la vea i mai tātou mai le pule le poululi. A uan au mai e tātou i le malo a lona lava alo pele. O iau tātou mawali tong yola i lona toto o le wha maanga loina o tātou ang sala. Mai au mai a mai le pong sa. O le teimi nei, wingo le malo le tu o le teimi nei. O le nga lue le nganga o le tu e au mai. Tangata mai le pong sa po le malo wha le nganga o satan. E au mai i le malo o le alo le atua po le malo o le malama. Tatu tau le aso le nei, e tasi ale a seta o lo fitau wa i ei malo i e lua. Ia pe i fui nisi mea o le mea sili le na wha autu e le fitau wa ingo malo wha le nganga i e lua le temi nei o tangata. Tau whauina o tangata. Tau satani e tau whai awa tangata o le malo o le malamlama, ale fui au tangata o le malamlama e au mai tangata o le pongsa. Amen. E tu sala pe te fai mai wa e siksengi le malo. O ni usila po fea lava le malo ai a fai e te leo iai le malo fa le nganga o ke riso le malamlam. Mai maulo siksengi. Ai sea. E te oti o uoti tātou te o i le whaafanonga e whaavavau ma tātou sitseni na. Ai sea. O le tātou nu moni le fai mai le Filipi e tolu o lono fai upu e lusfulu. Awa o lo tātou nu moni o lo i le langi le. Our citizenship, our real inheritance is in heaven. Me le tātou te au mau le lo langi le. Amen. O le melo na lua, o le malo le atua o lo o tupu pea, ma whaato o te leina tangata, ma te usuman tolu. Tuk tala i su i le fuol sinapi. Mena le tupu le te min lei, a mata mea la sol Pentekoso, le ulua i fua, whao leina tangata, ma o mai le malo le tua le lau ngā Peteru. E o mai al te mine, o le alawa e tupu le fuol sinapi lea. O lo tupu le malo le tua. A o tangata o le ulu fali tu tonu, o le ekalesia. Amen. Ekalesia la le eta, nge ke fu ofisiri mai po ale ekalesia, le ele o sau ekalesia, mala o ekalesia. O le ekalesia lilo, o le malo lilo, o tangata
o lo o ola e tusa ma le fina ngalo le atua le taimi nei. Tangata i o le malo le lilo. E leo se ka le si o lo i stemi ngei. Tangata uma tali tonu ya Yesu ma ola e tusa o le lato te utinonga. O lo iai le taimi le nei. I le lalolangi. Ai le iloa. Fato ai loa la le malo lilo lea. I le taimi o le si tianga. To ai loa le ka le sia lilo lea. I le taimi o le si tianga. O le ka le sia. Ma le melon tolu. O le malo le tuolo o ola fefi loi. Ma tangata o le malo le pongsa. Nai le mateo sumal tolu. Pe lu sumal fai o lava le tolu. Fata o to umai e fata o le malo. Ma le tangata na sautu lulu ma tutolo na saito. Ai sau fo ilis tangata lulu mai lana fo i saito leanga. O na ola fatasi e lava lea. Amen. Mea langa e tolu ia i loa le teimil nei. The presence kingdom of God. Mea taua. Those are the free elements of how the invisible kingdom of God is functioning right now. Amen. Wa iei tangata. Aka ko ke le longa o le tua i lolona. I lona malo lilo. O lo tupu. Leva ai o tātou mata. Ai tātou te loa. Langa i whengeta. O le tupu whatasia ma le tita ania. Amen. After ai loa i le aso. E fio mai e Yesu. I le sitianga. Ia o le siri. O feo i e ne le tupu o le malo. O feo i e Yesu. O le teimi nei o lo nofo o i e le tuta matau o lo na tama. O se nofuanga maua lunga. O lo iai le pule au e le o iai se isi lava pule pe on famele feso mta mo mo ve pe lus fulu. Na ia mtuanga lue ai ia keriso. Ina ua toe fatuina mai o ia na ie uoti. Ma faa nofo ia te ia ilona i tutau matau i mea o ile langi. Ma ia sili lava o ia lii sili uma lava o le lalolangi. Ma fai pule o le lalolangi. Ma e ua malo losi le lalolangi. Ma lii mai ngoa uma lava e tā ua. E le ngata i leo langa nei. Ai fa pena foi le atali. Wow. The throne of Jesus. For mai lawa enthroned. Wa iai Yesu i lona nofo a lii le. Nofo le alofa tu no i le tutam tau lonta ma. E sili sili o ia. Ia lii tupu. Ma mea uma lava i le lalulangi nei. Ai e le taimi. E a fio mai e o ia. Ma faa i loa mai lona nofo tupu lea. Pe a o le taimi o le malo lea la tatu o ti ai. Tala noa ai. Fatau le malo le lumanai. Mantua fio mai Yesu. I le langi ai awina mai lona nganga pa ia. Na fio Yesu le langi ai awina mai lona nganga pa ia. E faa wau le faa lau te leino le malo le taimi nei. Ina uli lingi fo Yesu lona nganga pa ia lunga o na so. Na a mataina ai le ka le sia i le lavaso. Naso le Pentecosto le ti a tolu tolu fa maisi le ti a lua lua a tolu lua. Na mafua yo na faa lau te leina le malo le atua i lunga o le funga i lele. Mai loa ai le talia ina e tangata o le lalolangi o le malo o le atua. Ai sa amataina mai i tangata i uteia ma o atua i tangata nu ese. Na record e tu se ngā luenga mtau pue lua fai pue whātasi whāwhitu papea foi le matau pue whālo na fai pue whāwa tupu ma ua ola ma ua luatu le tala le leo le malo. Le sa wha maamla maina foi e pe telu i ana lava upu le so o Yesu e whapea. Ua whaaya ina e le atua le nei tangata i lona i tūtau matau o ia e pule ma o ia foi o le whaaola e avatua le salamo ia Israelu ma wha maangaloina ai a la tōnga sala. Ngā luenga i lima non whai pui tōru sumaltasi. Mai pe telu, ua whaaya ina, le launga pe telu, ua whaaya ina o ia. Waile tūtau matau o lona tamā. Le pule, whamai e pule o ia, o le e whaola ma watu le salamo ia Israelu. Le lai o malteimi leu som to wafini. O lo iai le nganga pa ia o le atua wa au mai e Yesu lo na nganga pa ia le aso le Pentecosto e wha mao ni e ina i mea uma o le ao o mai
e winga i lona malo i le lumanai. So tam tātou fia awen e taun waka ko fia tātou whaafitai. E le ngata o le o tātou i tu tonu o le malo. A o le fo a mai e le tua lona nganga e viso swani ai tātou. Ne i mwhaion tātou tu mau sali le malo lilo le tua lo i el temini e ala le te tonu mwhātua tua ia ke risu Jesu. Mai paula lokal ni tum tak mo mo lon fa pelusu mal tasi mal lusu mal nua o le atua e fa tu mawina i matou fa tasi matatou ya keriso ma ua ia fa wina i tatou o le ua fa mau fa i lunga ina mai i tatou ma ua fo ina mai le fa maonia e le nganga i o tatou loto. Seal us with the Holy Spirit. E loa ai tātou o ta ngata o le malo. Whātu mawina, mai paulo, whātu mawina whātasi, mātou, maoutou. E ala le whāu wina o i tātou. Whāu wina ai, e le nganga pa iau wha mau wha i lunga ina ai tātou. Se ia o lava, e le teimi e fio mai ai Jesu, i le si tianga malona to e fio whālua mai. O le malo o le atua i le lumanai. So let's step into the third and the last part of our subject regarding the kingdom of God. Le malo le atua i le lumanai. Le malo le atua i le lumanai. O le ale mea. O le malo le atua i le lumanai. O le teimi tonua lepe atatu o sawa iai. O le teimi tonu leo le afe tausanga o le malo le millenniuma. Le sinai ngoa lo fai ngoa mai el tuspaia. O le malo le millenniuma. O le malo lava leo le atua. O le malo lava leo keriso. O le afe tausanga lea. Pe a mawai pua ngama mafa po le fitu tausanga fo lea o le whaumaina o le whengainga le atua mai a kopo po le atua ma Israel. E uma pua ngama mafa ia. Ona so o lo lea ma le teimi. O le millenniuma po le malo ke riso Yesu. Ai muli mai ai pe a maea. Ia le whaamasinonga i le nofo ali i sina o le atua. E whaamasino ina ai satani ma le ami o leanga. Ingo le vale na, mea na e va e to va i le malo ke riso. Ia mea i e lua. Amen. Ia na whaawawina lo leo le malo le atua. E ala lea i le langi fau ma le lo langi fau po le ola e whaamabau. Tātou te o te ai i lo na whaamala ma le maina i steimi. Teimi o le millenniuma o le teimi leo le whaanofo tupu o Yesu e avea matupu o Israelu e whapea foi malo uma. Nei le isaia lona mata upu e lua. Tu se isaia o lo tele ai walo anga i le malo leo ke riso. E se whai tau atu nai whai upu langa i tele whai upu. Isaia lona mata upu e lua lona whai upu e wha. Mai e wha masino foi o ia. I nu uma, nu ese. Ma o i atu i nu e tele. O na lātou tu i ai lea i o lātou pelu. E whai mau a mea e suoto sina. Lono inga e leto i eise misa po se taua. Lono inga wha mai o le a tui pe o le a lātou shapinga pe whai a lātou pelu. E whai ma suoto sina, e whai ma aupenga. E leo se aupenga o se taua. A o le suoto sina e ngā lue ai. A upu whātustusa. Lono inga o le a suia le taua ma le vevesi i le file mu. Fa mai ole asuia le pelu e fai mau a mea o suoto sina. O lātou tau foi o le a fai mapolo e te wai vine. E le si i atu foi se pelu o se tasi nuu. I se tasi nuu. Lātou te le toe a o foi i ni taua. E alingata foi lea o le i se e fasu ma le lua fai momua. I le peaceful ma le righteousness le mea o le ao o iei le teimi leo le nofo inga a Yesu o le iei le file mu i le lalolangi na e tu sia le isa Yesu maltasi e lono fai upu e ono e o le fai upu e iwa
E lenga te fo ile tu tonu o le te milea o le a ave eseina Yesu satani. O le a loka ina Yesu satani o lo iel tu sia whaalinga lona mta upo e lua se fulu. A lona whai upu mo mua. Ma le lua. Whaalinga lua se fulu. O le ave eseina e Yesu la loka ina Yesu satani matu ina atu ile afi se oli. Ai alo Yesu e whaila nofo inga. Na nofo tupu mo le afi te usanga. Palongo yupu ia. Na ulo fo ile angelu a lui fo mai le langi wo ia te ia le ki e le tō e le ngata. Welo na lima fo ile maia ua metele. Ua po e fo ia te ia le tālako o le ngata tuai o le ti apolo lea masatani. Na ia fusi fo ia te ia i tausanga e afe. Mara ia le faas, faitaunga i lalo e faisina umi. O le faitaunga mana ia ngai na faina e faitawina. Ai o le a loka ai faile maa lo ke riso. Ia nai ta ua le fai unga na ta upule. Ai ele teimi o le fai unga o le afe tausanga. Tue te tala mai ai e Yesu. Ia le ti apolo lea. Na sau fo lea tue faila na te tee ia Yesu. Ma tue muli ai isi tangata na mawhaio na ola i tu tonu o le maa lo ke riso i o lātou tino. Lātou tino nei ma whaio na whao so soina. Ia ma toe pā uai. Ma o lātou whaatastasi ai masatani e toe whai atu le te muli lava ia Yesu ma lona malo. Ai saua i loa le afi mai le langi ma whao matia. Ma tu ina atu ai loa satani i le afi. E wha vavau o lona i unga na. Amen. Na. Mana ia io fai upu nei pa tango e tusi lalo pa fai o e fia fai te wina e o foi le tapo inga a tangata uma i tutono le malo na ta ua mai le mta upu len fai te wina nei mta upu e lua tusi e fai upu e lua e o fai upu e tolu la vea tangata uma i tutono le malo tangata o le alato tapua ia ke riso Yesu o le tupu o le alato wifo ma au auna ia Yesu o le tupu o tupu. Amen. E o mafu anga o le afe te usanga le usum tua whawhine. O le afe te usanga o le nofo tupu o ke riso Yesu. E le nofoa o ta vita o lona te maa. E siona ma whai o ia ma tupu o le malo. E whatau nu o ile tele o walo anga na whai e le atua. Lea na whae ngoina i te tonu o le whengainga tuai po le upu o le whionga pa ia le atua o mea o whengainga a le atua ma le tangata. The covenants of God and man. Na watu whapitoa la le atua nei whengainga i le nu o Israelu. Filfilia ni tangata te itotasi individuals e whai ai ana whengainga. E le ngata fo i lea o nei whengainga sa watu whapitoa ia Israelu. Aena a watu ma whai loa whapitoa e le atua i lona alopele o Yesu. Ina ua a fio mai o ia ma vea matangata. Ma vea Yesu o ia o se revelation, po se whai loa atu. Ma le whatau nuina o nisi o whengainga. Se ia o lava i le lumanai i le teimi e le i o te ilo tātou soifua. O Yesu na wha autu iai. O le malo lea o lea, tua po le malo ke riso le millennium. E tolu ni whengainga tā ua lava. Na whaia le tua ma le tangata. Whengainga mua lava o le whengainga le tua e ta ua o le whengainga wha Palestina. Whengainga wha Palestina. A le whengainga na whaia le tua ma Abrahamo i le tusi kenese lo nam tau po suma le lima. Promise ai ele tua pena folfola ai ele tua na te watuina lau ele ele mo lau whanau. Ana toi eko mai pena mai as a reality pena whataunuina pena whaoo mai ele tua i ona tangata. Ile tangata na alu e te itai mai le nuu leo le tua sa nofo polonga i tutonu ai kupito. O le tangata i ngoia mose. Na lao lo tusia pe record i lalo ele tusia Deuteronome lo nam tau po tolu se fulu. Deuteronome tolu se fulu na toe ali mai ai
ia le whengainga lea le atua. O le whengainga e whaataua ai le lau ele o Palestina, the Palestinian Covenant. O le whengainga lea ilon whaapunga mai ele atua na tuina atu ia mose lela alu e avele nuu lea e lau ele lea. Mai ao foi au tau i nei mea uma. Ao foi atu o nei mea uma. O le manuia ma le malaia. Wo utu ina atu i o luma. Ma e manatu i ai i le nuu uma ua tulia ai e Iova lo atua. Lo atua. Ma e toe foi mai i a Iova lo atua. O oe mau whanau. Ma lo loto atoa. Ma lo nganga atoa. Ma e whalongo i lona si ufonga i mea uma lava o te whai atua i atu o i le aso nei. O te whaae o te whaae, mai ona o whaae lea, ona whaae lea e Iova lo atua o lau tā whianga, ma lofa atu i atoe. O ingo le laawe ese mei le tua mai tonu ai kupito, mea sa polonga. Whamai, ma toe wha poto ina mai i atoe ainu uma ua whaata ape inai oe e Iova lo atua. Mai leo whaupu e wha, a whai e tulia ni o outou i tulu ingo lo langi, e wha poto ina mai oe e Iova lo atua, na te au mai e fo i atu oe, e wha o ina atu fo i oe e Iova lo nuu, lo atua ile nuu sa whai moutama. E whai fo i ia mou, na te angali lei fo i atu oe, ma wha atoa tele ina oe i a sili i outama. E perito meina foi e Iova lo atua o lo loto, ma loto lau whanau. Ina ia lofa atu ia Iova lo atua, ma lo loto atoa, ma lo nganga atoa. Ina ia e olai. E lui foi lalo, fai po iwa ngai, man fai po sfulu le mania langa e tau fai stele mai o fai tau ngai mai. E whaateleina fo i Iova lo atua i atu oi mea umalawa e whaia i o lima. O lau whanau, mau whanau, ma manu vai wha, ma fua o lau ele ia le lei ai. A wā e toe fia Iova i atu oi, ina ia le lei ai e pei on e fia i o tama. O mea uma ia e taua mai i. O lo whaatau i le temi tonu a lea. O le ato e fo i ai le nuu o le atua. I ona lau ele. Mo lato fia ai i wha manuianga o le ato e watu i ai le atua. E to tonu o le dispensonia po le teimi lea o le afe tausanga. O le nofo a tupu o Yesu i lunga o le funga ele. Whengainga lea. O le si whengainga le atua matavita. The Davidic covenant na ile lua Samuelu mtau po fitu mai o te fo ina tu fo ilo wata li o le malo o le nofo ali e wha vau e le aisona ngata anga le la uo maita ngata i tu tonu o le lau ele o le ala asau ma le tupu e le o Solomona le wha au tu ye upu ia e moni e ui o Solomona le la asau ni alu e whaile fale o le atua ele le folofolaina i le lua Samuel le mtau po fitu. Ai le Solomona o lo fa autu i ai le covenant po le whengainga. Le ai o le ai fa te tau i le lumanai i ai Yesu. O lona nofo ali e fa vavau. Amen. Nai le fai po suma le ono. O le maa lola o le meleniuma po le maa lo le atua. O le a matai le nofo inga tupu. Le nofo inga tupu a Yesu mo le lalo langi uma. La vea ima Israel. Nai le tusi al whaalinga lona mata upu e lusi fulu. E upu e wha ia ma le whai upu e ono. Whaalinga e lusi fulu lona whai upu e wha whapelo na whaitawina. Nā ulo fo il no fo ali no la tau tia ai, mo tu ina tu fo i le wha misnonga i a te la tau.
Na ulo fo ia nganga oe na vavai e seina o la ulu, ona o le mau ia Yesu ma le fionga le tua. Oe e le e ifo e le manu fe ai ma lona whaatangata. Na le talia fo i le whailonga i o la tu maulu po o la tu lima. Ua la tu wola fo i, ma ua whai whaatasi matupu, whaatasi makeriso i tausanga e afe. Na nofo tupu Yesu ai nofo tupu tuai ma oe ma ulea ta te lona ma lo i le temi le nei lona ma lo lilo nofo tupu fatasi me Yesu i tausanga i e afe a foi toi ta ua mali fai upu ono amu ia mona ua pa ia fata tau le au pa ia the saints le ua iai se tofi i le ulua i toi tu e le o fo ia te le pule le o ti whalua ia te i la tou e avea i la tou ma whaita au langa le atua ma keriso la tou te whai ma tupu fo i whaatasi ma ia i tau sanga i afe wow whaatasi ma Yesu Yesu o le tupu si siri e whamai avea i ta tou ma tupu mo sta au langa o le nuu pa ia o le vaenga lona tolu o le valu ia ina o le malole o le afeta usanga o le malole o ke riso lumana. O lo valo ia e Yeremia ile matau tolu tasi alon fai po tolu tasi o tolu fa mo so taiminga tango le fai tau. O tu sia fo ila u fenga inga fou e tu si o la tu loto. Ai le o le papa ma. New covenant. Whenga inga fau e toi o sia ma Israelu. A le whenga inga lea. E la vea toi i matatou nu ese. The new covenant. A le whenga inga fau. Lea na fio mai Yesu ma o sia ma le tangata e ala i le teimi e te tuu i na atu ai. Le whenga inga fau le na. Teimi o e talia ai Yesu e avea ma li i ma faola. Fa mai leo Yesu i ona so. Fato a tātou toi a aia. Te le fo le tali suanga mun mule Yesu, mon so o le na ta ua Yesu le upule o le fea ngai nga fau. O le ipule nei lo toto. O le toto o le fea ngai nga fau. A le tātou tali suanga mun mule nei. To a tātou toi tali sua fatasi ma outou. Le upa ia. Ile malo. Ile unga, po le malo le langi. Upu ia Yesu, tātou te toi tāli sua ile malo, pe ao o mai. The future kingdom. Winga le la moa i le maftanga le. Ao le maftanga o le whengenga fau, na whaia i le toto Yesu, lo inga le wha o le tanga. E te a fia la ma ua a fia i le whengenga fau le. I le teimi, e le toi tu si ai le tu la fono i o tātou e foi le se papa ma ai ole a tu si ai lo loto ma lo loto wa fa a fio ai Yesu i o tātou loto wa mausa li ai le upu po a fionga po folanga le tu e ala i lo au mai o ke riso i tonu ia fai ma faola ma li i a toi. Ila ngata fo leo le tupu. Amen. Tupu le malo lea. Tupu le malo. Fulfillment la lea o le mea lea o le ta o le whenginga fo. E le i a to toi le teimi lea. E le i a to toi le teimi lea na. Tato maua i le faola tanga. It was just the beginning. It was a partial fulfillment of what we call the new covenant. The new covenant. Fa'atoa atoa lona fa taunuina. The holistic fulfillment of what we call the new covenant. Pe a tātou fa'atasi ma Yesu. I lona malo. I le lomanai. Tautia a. Yeah. Na fu ia o mai Yesu
e ala I vavenga, ma o onga, mea nei e whaia, e winga I lona malo, e wha mauti no ai, lona whatuina o lona malo, ile lumanai. Le Lukas fulmaleiva, patatu su e Lukas fulmaleiva. Lukas fulmaleiva, alona fai upu es fulmaltasi. La tau whalongo I nā mea o na toe whetala I atu leo ia I le whata oto. Lela ata ua, lela sau no Yesu le whata oto. E winga I le malo le tua. I le lumanai. E whamatala atua I Yesu I le nei whata oto e whailo atu I tangata. O le malo le tua. E le o mai le teimi lea. Ma lo le fia va ai tangata a o le lumanai fa longo le lo foi tawina la to fa longo ina me to e fetela ia tu leo ia I le fa toto ina wala talata ia I Jerusalema a wa foi fa te la to o le a fa alia loa mai le ma lo le tua te vol te mi wal se mai usi Yesu mai Galilea le la sau Jerusalema e alula na malanga fa tupu le asini a lewa expected tangata le the anticipation of people, of Jewish people, was very high on that day. Famai ole foi o fetala yatu o ia famai awa foi fate la to ole afa alia mai lo le ma lo ole atua. Ole foi o fetala yatu ai o ia. Na alu le tasi ali I le nuu mamao. E mawai so nao e whai ai o ia matupu. I le toi foi mai. Ua wala au e ia na au na e to se fulu. Wa watu ia te ila tau o mina e whanga fulu. Sau e ale lalo. O mai lor whaupu sumal wha. A ua I tangia o ia e lona nuu. Tau lio le whaatau I Yesu le whaatau o tole e ia te ia. Le ua. Look forward e uria whapele la sau Yesu Jerusalema. E ke lo le asingi ma latu lo e whai lo le mele tau whai alea. O le wha uma lo Roma. A leo whai e Yesu le whaate oto lea. Na mai, sa alu le tupu, na alu le tupu, I le mema mao. A ele I toe fo I mai. Na wala au oia ia na au auna, ma watu ia ia, na ia mina, whaanga furu. Ia o le tala, saulesi. Na mai o la ua. O maua isi me whaupopo iai, ia saulesi. E ei foi la lesi e tai peo le whaate oto foi lele I ta leni, ia. At fifa ita wina la le fa ungol fa pule sumal fa pe o fa pe atu ia tala la uli ia na fa tali tupu fa mai ma to tele mana na o ile na tanga te fa mo ma to tupu ele fa nga Yesu le fa to te fa te mo na to tanga le fa tali tupu a le usa tupu a fa mai tanga te ia le tupu se ma ko kele ma nga o le na tupu fa mai wo to fo I mai o ia le la fa mai Yesu wo to fo I mai o ia ina ua maua lo nao e whai ai o ia matupu pe ato e fio mai la Yesu o na whai ane hei lea ia wala au ia au auna na ia watu ia tupe bo meo mina ina ia o mai ia tia ina ia I loa ai te tasi la la tau whaatau pe ua whape whea ia sau e aleo le whaamtalang sau lesi ia sau foi lesi ia sau whawhia poto wha mai waluna nala na tupe pola na mina I le solo ma fia poto atu le tupu. Na ia le whaipu suma le lua whatu Yesu I le uli ia te le tupu ngau sau le tupu le au na le angae ma le whamani. O lau upu lava o te whaasala ia atoe wa eilo lava o au o le tangata whaingata. Ia o le awa ele mea na o le tuuina I lalo. Ia whamailea whaai umai ai lalo ia tu ina atu oi le me le ia le tau whaitanghia we ma le li wau ni fua. Tau le il whai ungot fia o le whai upa lusu ma leono. A wā au te whai atu ia te utou. E le o iai mea e a watu iai. A o le ua le aisana mea e whaoa mea o ia te ia. Peitai. O I lātou ua whai mai ua whai au mo lātou whili. E na le maa whai o na whai o au mo lātou tupu. E o tau tai mai I nei ma whasioti a te I lātou I o luma.
mai ua mawai atu ia upu ona mua atu ai le o ia ma maliu ane e Yerusalema. Au onga ia Yesu e whaatau i le mālo o loo iai le taimi na. Ma le mālo e misa le mālo o loo vaa ai atu iai i le lumanai. E anu le tupu. Ai to e sau o ia. Le alau tātou loa na fio mai Yesu i lo langi e whai loa mai ma amata le mālo lonta mai lungo le whangai lele. O le o to e fio atu o ia. Ai ei le aso e to e fio mai ei o ia. Ma le Mateo lusu ma le 5 vai po to su ma le tasi pe a sau le atali o le tangata. I lono mamalu. Ma au angelu pa ia whaatasi mai ia. Ona tie ai lea o ia i lona nofo a lii. Mamalu. Mai vol whalinga sultasi vai po su ma le 5. Wa ili fo ia lona to fitu o le pu ona iai lea i le langi o leo te tele u whapea mai o le malo le lona langi ua avea malota atua lii malona keriso. E fai fo o ia matupu e whaavavau lava. Wa taua o le a whaamasinoina i le whai upulea e Yesu le lalo langi. Ma o le aia wala awina le au pa ia ina ia urufale atu e fai mo ila atou le malo le atua. Ai o le aia whaasino le au leilo loa ma le au te tee ma le au whai tio i le sau o le tupu mua. I le whaasalanga e whaavavau. Whaamsinonga na o malo lo le tuse Mateo lusu ma 5 whai upo e tolu tasia o le whaasu ma leona. Ta ua fo e la apostolo Paulo i le momolko nito e su ma 5 whai upo e lusu ma le wha. Na o ai le ngā taanga e tuina atuai e ia le malo e le atua lonta ma pe a uma na wha umatia e ia o li sili uma ma whai pule uma ma e malo losi. O se mea tā ua uso mtu whawhine o te whia pa iai. E tātou te lei la aloa atu i sisi vaenga e whai ua le tātou mta upe winga lava le malo le tua. E nau mia lo tātou malam lama, po a whea, po le ale teimi, o a tonu a meo le atu tupu. A o le ia fio mai Yesu e whaatu lo na malo i lo na fio whaalua mai. E mua mai o ia e ave e seina mua tangata o lona malo lilo i le teimi le nei. O lo iai le lo langi le teimi nei e ala lea i le si itianga. Po o lana e ka le sia e leo i loa. Tangata whaatua tua uma o lo i lea e ka le sia ma lea e ka le sia. That's his invisible kingdom. Le le teimi le nei. Mo te salo ni e wha e po suma le 5. Naolo iei upu e peo ma sani on tātou whalongo iai. Amen. Mai waili le pō wa fio mai Yesu. Mo moana toi tutu mai o e woti o ia ke riso. Mo whaatasi atu ia te ie iao. O na o atu o i lava leo i la tau. I le langi. Ioane sulfafa upo e tolu a fai. Whamai Yesu a fai o te alu masauni se mea no nofo i o tau. O te toi sau. Whare tau i le si tianga. Toi fio mai Yesu e watulana e ka le sia po lona malo i le si tianga. Lo ifo le lua te Salonia ia o onga la apostolo Paulo mta mua fitu o se fulu pe atanga fai tau mta mua fai po fitu o se fulu. Le tau o tele o le fatu mauwina o tatu loto. Mata pena masau niuni mo le o mai o keriso malona malo. Ile lo manai. Mo te Salonia tolu no fai po suma tolu. Le ipu whapea. Ina ia whaatu mawina o tau loto. Ile le matau le ngaina ile a mio le lei. I lo tātou ta mā pe a fio mai lo tātou lii o Yesu Keriso. Whaatasi malana aupa ia uma. Ya, male yuta e. Tu se yuta. Tasi alamata au po alfa ipo suma le wha, suma le 5. Whaauta e fio mai le lii malana aupa ia. E mano ma mano. Luinga e ave Yesu lan aupa ia. Ile se tiang. E wha mai whai upu mulmuri e lua in tatu whai tawina. E to e fio mai Yesu. E lona fio wha alua mai. Whaatasi malana aupa ia e mano ma mano. Po le kale sia lea
na ave le si tianga o tangata whaatua i le taimine nei ma tangata ua whioti. Ua whailo mai ai e toi a whio mai e su malana au pa ia. E mano ma mano e wha umatia ina le fili lunga le funga lele ai whaatu ina le malo ke riso. Malo le file mu ma le ami o tonu i le lalolangi. Toi e whio mai e su uso mtu whawhine, toi e whio mai e su e tu vai le maungo olive i lona whio wha lua mai le nā. O lona whio mai si tianga e le tau nuu le langi e le tu vai le lalolangi e whio mai a uifona na e kālesia i le ea ma o atu ai i le langi. A o le whio wha lua mai o Yesu e wha tūlo na malo na le tusi o le. Ngā luenga mta mua mua whao pe sumanatasi tangata kari la iae. E wha pei ona a whio o ia. A pe nā wha ona to e whio mai o ia. Ringa to e whio mai Yesu i lungo le maungo olive. Ngā luenga mua mua whao pe sumanatasi. Le ngata foi leo lo valo ia e Sakaria le Sakaria suman fa. Mta upu a tole na lo valo ia e Yesu e Sakaria le to e whio mai Yesu matu vai i le maungo olive to e whio mai Yesu o le a ia wha o le ina le nu o Israelu mai ona fili i le taimi i le taua i amaketo. Nga o lo wha matala ina mai tu se wha linga mta upo sfuma le iwa wha upo sutasi o lusu maltasi. Ia mai mta upo wha linga sfuma le ono wha upo sfuma le ono lo maua i le taua le i amaketo. O le taua le na e whio mai Yesu e wha umatia fili o le nu o le atua. A o le iwhaia le malo o le millenniuma. A mai alea. Ia ona whaatuina lo leo le malo le atua i le lolangi. Pia ona whaamteleina. E le tusia matei o lona mta po lusu mal wha. E po lusu mal iwa. Ma le tolu se fulu. Lea se o whaitawina atu. Mateo. Mateo o lona mta po lusu mal wha. A o lona fai upo e lusu maleiva. E wapelo na fai tawina. A mawai atu le pupu ngā o ia o naso. Na whapongi saina lo leo le la. E le susulu mai fo i le masina. E pa u fo i fitu mai le langi. E luluina fo i au o le langi. O na iloa i le langi o le whai longa o le atali o le tangata. O tau whaitangi tu i ai o i tu a inga uma o le lalolangi. La tau te iloa atu ai fo i le atali o le tangata ua sau iao i le langi ma le mana ma le mamalu tele. O mene o le atutupu. E le tusia Sakaria o lo whaitawina ma a o mai Sakaria o le asala mo Israelu. Ona o lo lātou te ina o Yesu i lona fio mai mua mua. O le lātou tali eina ai o ia e whaima Mesia. Mesia le sa lātou whātel tali ai. Aisa, o le a ofo, o le asala mo, e le matau tia o le wha o le tanga i le tino. O le whaasauina i Yesu o i lātou mai o lātou fili. Ia tunu mo Salemi uma, ma tunu o Isasae, ma fili umo Israelu. Leo le au atu e wha umatia Israelu. Ai sau Yesu tauli tau e amketo ma ave e seina uma ma fasi o tia. Ofo Israelu, ma tau tia o le atua. Ai lātou lo mulmuliane, o Yesu lava lea na sau mua sa lātou te eina. Mai la onga le apostolo Paulo le Roma sumaltasi fai upe lusfuru ale o lua lima luono fa mai a ona whaolaina leo Israelu. Israelu uma e pe ona tusia e maliu mai le whaola mai siona na te eseina le amio whaale matau a Iakopo. Whatatau le fio mai Yesu. La vea Israelu whaletino to e la vea Israelu whaale nganga. Li liu Israelu matalia Yesu le lātou Mesia. Ma whaolu whale le nuo le tua i tonu o le malo. Ai ei lava tangata o le a lātou. Ma a lava o lātou loto. Ma te epe e Yesu. Ale si mea le a whaia Yesu ai le whaia le malo lea. Whaia le whaam sinonga o malo. Le na uta ua mua. Lo iel tu se mate o mta upo lusu ma le lima. Tolu a whaam sinonga o lo sauni ai Yesu malon ta mai whaia. Whaam sinonga la upa ia nai le lua o konito i lima o whaia pusi fulu. E whaia lea i lumo le na foa. O ke riso le alofa tu noa. E pima. Whaia ai le whaam sinonga.
o le aupa ia le ana o si tianga. Whamisnonga lona lua le whamisnonga malo. E whaia Yesu I lunga le whangai le ele pe a tau nuu mai. Pe a umana whaia le tau e amakito. Whamasino ai tangata e meise nuu ma malo na o lato le anga le lei malo lofa ia Israelu. I taimi o le history e mese tu tonu o taimi o pōpua ngā ma mafa. Ma le whaamisnonga mo le muri le ntatu tau ana nei e tolu I whaamisnonga mo te utia. O loo le lumanai. O le whaamisnonga I le nofoa sina o le atua. Le nofoa alii. The great white throne of God. Whaamisnonga la nao satani. Ma le ami o leanga. Ma tangata sa lato whaia le ami o leanga. O le si meo le atupo le atua no nofo tangata o le nuo Israelu I o lato lavala wil ele. Matango fie. Fia ma oli ai le manuia. Nai le eskelu mta upo tolu suma le ono le whamata langa e eskelu le meo le aho iai. Le file mu o le atalatal noa. Ia le alope ma le leona o le atalatal noa manu. La iti le para ai manu fe ai. O le ai le file mu. Le to iei ni taua. Le to iei ni fe vesia inga po le vesi. Le to iei ni tua ngai le to iei ni whainga malo. Tasi le malo, tasi le tupu. Ameni. Wa na o le malo le tua. Te ulia sa fola le tua. Pe on tatu ta ua le lau ele ele lea. Ele ke nese lo na tau pe suma le lima. Le la fai ele malo ke riso. Le malo ke riso I le lau ele ele Israelu. Mai fai pe suma le valu ke nese suma lima o lea lava aso. E osi ele whea ngainga le tua ma Abrahamo o wha pe atu ai le tua ua aufo ina atu ma lau whanau o le nei lau ele ele. E le ngata foi lea, o le aave se ina Yesu le ti Apollo pe on tau mua. Loka ina, ma whale pui ina sa tani mo le afe tau sanga. A o alo atu Yesu mo lana nofo inga whatupu. Le ntatu whaitawina mai le whaalinga o lona matau po lusfulu whai mo mua e o le tolu. O lona nofo alii, ma lona nofo, lana nofo inga tupu. Fa mai ale ia salamo ta vita mtau po lua. E whaatu mawina e whaavavau. Ale ngata fo ilea le lua Samuelu mtau po fitu le ntatu whaitawina. O le nofo alii e whaavavau. Salamo e fitu surma le lua. O lo wha matala ina ai le pule ao ao Yesu. E whai ei o ia matupu a mi o tonu. Tupu o le file mu. E pule ao I mea uma. I le lalolangi. Ma mea uma lava. Na iei le salamo e fitsuma le lua whai upo e lua e o le wha pea e fia whaita wina. Amen. So inga e. Tātou tala noa I le malo le atua ma le awheta usanga lea. Lea le tua I ngā lalolangi o le ai ai. Lea le tua I ngā vainga o le awa ai ai. E elo tel tonunga ma le tātou tel tonunga e pei ona wha matala tala fo I e le tuspaia. Mai se lava le perfeta o Isaia. O le Isaia tolus fulma le lua. Whai mo mua. Ngā te whailea suma le ono mo suma le vanu. O lo wha matala ina ia Isaia. Le mātango fie o le malo. Taimia. Mātango fie. O le ami o tonu. O le manuia. Ma le fie le mu. Amen. O se malo e whapena o na fia iai tangata umai tonu o le malo. Ai mai maupe ana o tātou lo atu le mātango fie le teimil nei. Se I wawe aina whaini o tātou filfilinga le teimil nei. Fili ai malo I e lua lo I e le teimil nei. Po o le malo sa tani e te olai. Po o le malo ke riso I le malama lama. Amen. Tautia. Afe tau sanga le umi usom tu wafine. E fia ai ma enjoy. I tātou whaatasi ma Yesu Keriso. Le tātou te talo lea e masani o na whaia. Lo mātou te mai o le langi. Pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Lea.
This is it. E malo ke riso le millennium. Na lo ile luka e mata upo sumal tasi o lo o mai e Yesu le ngata fo ile o le mate yo ono. Ta upo ono. Kai upo ono na o mai Yesu. Ia o mai lo malo. Ale o mai. Ale siri kako ke ai. Panga le pe a fai o le tatu te talo a ele o Yesu winga o le talo. Ia o mai lo malo lo winga. O le tangata e whaataua nau ia o mai a lo malo. Leanga o au o le tangata o le malo. Te fia iai le malo lea. Amen. Nama vai lo leo lea feta usanga lea. Toi te tala mai rosa tani. E fai lona whaafia poto. Ia o mona ufam te leina. E te tala mai. Te le fo e lua to inga tangata o le ai te tonu o le malo. O tangata ia na uifo mai Yesu. Le au pa ia o eo lato tino wha le langi e le mwhento e wha so soina. Ai e tangata ia na wha uru whale le wha misinonga le wha ia i lalo nei. Tangata ia na sao mai popua ngā mafa. Ma le wha salanga le manu whi aima. Le ano tangata o le atu tū le wha misinonga. Maua o lato wava noa. E wha uru whale i tono le malo. E uru whale la tangata i tono le malo. E uru whale mo lato natural body. Tino ia, ang sala. Ai mamao le mea e lato te tutu ma au na mai ai ma tāpua i mai. Ai wha whea tangata na o si tianga. E lata i le mea o lo iai le. Me ngai sel tā ua o nei mea o tūlanga i le malo le atua. So a tā ua aku langa le malo le atua. Tā ua fo le temi ngei a usi tangata o kaua i misa i tūlanga. Me opposition. Aia. Me o tiute. Tā ua isi e kale si e tiute. A o tūlanga. Tā ua i le malo le atua. Me ngā nua i le tō lua o sepetei o le tinao i o ane mai a kopo. Whai a Yesu. Se Yesu. Se a o mai lo malo. Fa no fole si au tamai le si au pito. Fa no fole si au tamai le si au pito. A fetu Yesu. Mafine, ele o sa umele na. That's not my business. Me ngai pule lo tama. Ai mai se yo o tri e lo malo. Ale ole au ngani le male request le lo mtua. Mai a o mai lo malo. La la voi lo a Yesu. Voi lo fine le. El te mi sa wele malo fa le tino. Fa le lo langi o Yesu. O le Mesia. De la fakaria. Ile lo langi le. Ai mai le fine le. Fa no fo fa ming skalis fa prime minister le si fa kulanga maurunga mai Yesu le. Ringa tau tiute. Amine tau tulanga. Amine fu ia nga ruenga ma lo fa maoni ile taimi le nei. A umaloa ia le millennium. Usum tu va fine. Ona o mai lo le. Pa umal fa msinonga mulmuli le. Ona o mai lo le le me tau nai le tusia whaalinga, tau pe lusu maltasi, ma lusu malua, o le langi fau, ma le laro langi fau, ua luifo mai le langi. Amen. O le ale winga o le mea, o lea o le a whaaua wina le nofo tupu o Yesu i lona malo, ai o le a whaatasia ai mai lato umala. Ai o le asui be uma. O le langi fau, ma le lalo langi fau. E le to iei se loi mata. E le to iei se tangi. E le to iei se whaavau. E le to iei se angasala. O to tonu le malo leo ke riso. E le to e mawai se angasala langa le la aloka sa tani. Fka koe ali angasala inga o te e sa tani te talamai. O le whaawau wina atu o le malo ke riso pe a uma le afi tausanga. E whaau wau i lunga o le whunga ele o le malo ke riso o le ola e whaavavau e ola ai whatasi matangata na o lātou a vea Yesu ma li ma whaola ia te lātou e maua i lātou le manuia ma le ola e whaavavau usam tō whawhene o le whai unga ho nā o le tātou mta upu nanga leo wa yatu ele uma iau verses ia fia watu ai te talatu le avanoa. Pe ele manisi o fia walau mai, ele tātou fiafi, ele tātou mta upu le fiafi, ia ona e walau mai la ia lea. O le taununga le nao le malo le atua. Le malo le na ave ia a tamu le aise ele lea, le aise palipala, le aise angasala. Le fato ato e maua Yesu, whape nā le ato toa. Fatalo fal tātou walau le fiafi.
Talofa. Talofa la sunga poni. Talofa Antonina, malo ya Jolchina, ya. Sauno mai. Alo foi fa Simon mata upo eselma na yon mata upo foi Yeleli. po. Le umal fia fa longo. Ai ele tua fa tai tele la vela sunga moli. Fa so mai foi la fionga ni tua. Ya le fa yu mata wale umal fia fa longo ya. Fa tai tele la mole. O ina foi la fionga ni tua ya sia wa ya. O que fia telefano longo ya. Lango ati lau. Por kalame. Ia na pauna se lango na vili atuai. Alo lava ila sunga. Ia manu tele lava le poalo faatu. Faftai. Faaso I fua poni. Faftai fa malo ya Jolchina Antonina. Faftai tele lau lango. Fa manuia le tua. Mai manuia le fiafto e felo ilva sfou. Ia faftai lava faaso I fua. Talofa le statu lau. Talofa. Aboni. Ave kopo. Mai taka nini. Ia. Oh ya, fair. Taranaki. Ia leli. Pakai mo paso ni ya. Ia le tua. Mole wo kongeva ya sua paso ia. Mole o me monge vinga ya tua ya le pakiti. Ia le tua. Ole kalau ko rosu bate na ia ole na ka una ka ko paso ni ya ko para wo foi do paso na pisa ko ya go venga sa ya papaya de dia ko lo que vi foi de ya sia ka ko paso ai ma kalau me foi a Deus bien Ele es una cosa inútil. Ele tu. Eu na papaya iba para de tu ya lo papel. Mas eu que faço com de quem também é tua. O yuri no mama. O malo fale nganga le ye lua. Ele todo. Ele tas. Ngale lua. E lua fai ko a lua wala lua ka ngunga. E pe fa mai a ya ta lai do ta tori. Kasi ala de yo de ala va pia. Yes. Mateo e fitu fai po sul todo. Wa sufa calma. Ai e o ala va ke de ala ga e puri era salam de o mai ki Ma lola nga le speak lo quiere pensare ko kele uia ele fa noi le foi la violen ya ka ko vai foi la ya pudi verdade ya e ko kele foi a ga ya ka lo ko ro ye na oh yeah that's right moni la ba ya fa pe ko lo ku ya mo ya o winga ya le pa ya so ya mala sai o kus po ya ai do ma fu ko ile ya so mai le mate yo e fitu la banga foi po los maltasi a check ele sa watu le langi la to mo foi mai leli ko ke la ka lo ku foi le tu se lima o sea la ptainga alu lotu mal mautino ola malam malo ai ole me ka quiero ole kalenga ye ade ka ko faul mai ko tiki lo fa te mai ko ke mai ko tiki ai o dalla va pia Fincare c'è che deve gonfiere devo lo fare là o la sua acqua è 24/7 che miuma deve fare che allora va più qua excuse me sei singa e vale no puoi mo accuso mo ora mo così coi affa qui in mere Lo que suba que va a caer me son casi yo no puedo. Con fue a boy a para un lobo para fue lo que uma fu con un día la
ole di pi ai deri male aku tu mau de ole fa ka ke stu mau du ole fa me ole upuare le fio ia le di ka tu su ai ape ya ai ka fa mo ile nga ngole di ya me voi ni solo fa un ka ko sa mari o male ai me un pon Manuia foi lau au mau na taranaki familia le tu ya ho malainga e falkua ma te foi voalo ya lelei alo fatu ya fa ia se fo ya ha te fo tau e cheka nele la unga ya mantua ila o la unga ile si vai ngata o ta tum ta o pulu malo la unga nafi fa ile si va per e fa pe fe on ta to ulu la tonu le malo le e lua la malo i el teminga el pong saman manam fa ile le tel pong sa malo pong sa fa fe nga e ulu ile ave o masik sengi ol malo manam el teminga ia fa mtala i su ya Nicotemo ele tusi le vangelia Ioane tolu asto ingo Nicotemo ya Yesu il pongsa fi fsili isa tangata lotu tangata malam lama tu la fono tangata te utala mate tai tangata tai ala masor salo a Nicotemo ia se mea misia ia e tu se mal mate tio ave mai o tala i o me e fei sumana o ongai e foi le aima e nganto tolo rolo Yesu ya Nicotemo e fai ela na fsil vai lá altare Yesu nela fam tala tu ma ole fale fonga ole wala fona u fale e te u fale le malo o que riso pa fai e te le o mautino po fe le malo o lo e ya il te milei na me walu Nicotemo walwane ya Yesu le po fa ya ti rapi o matu lo o le o mliu mai le tua wa le mliu mai se tasi ona fai o ia fai longa e te faia ana le ya te ia le tua o tari atu Yesu fa pe atu ya te moni o te fai atu ya toe a le toe fa nau le tangata e le mafai ona i loa e ia o le malo o le atua a le toe whanau le tangata o soloni ko te amo toe visiri e wha whio no toe whanau mai lo tina e wha mai Yesu o le whanau mai le tino lea o le whanau mai le anganga o le anganga lea na ta wala na fi fa pe e la o mta e whanau mai lo le tangata e lon tina o le whanau mai o i tonu le langi le na ta ua o le natural world o le langi fa natura o langi e whaitino siksengi Samoa ai o ko mekia le teimi e whanau mai le tangata o na vea o ia matangata o le malo o le pongsa tu sa pete pepe tu sa pete le ilo se se sengo le leima le anga isa ona o le anga sala atam Roma tolu fe pulusu maltolu wanga sala tangata uma o le o ai tātou le vi ingo le mai le tua te whanau mai loa le ngata we whanau mai lau langi whanatu au o ko miki au ngā vea o ema tangata o le malo o satani malo lea tupu e ale o le tangata whaalongo lo le tala le o le malo o le malamlama a o lai ola o ia i le tūlea po le teiminga i le Italia le tangata le tupu o le malo le po le whaalutanga Yesu paura leo la wala mfaiona e sau mai lisi malo anga ilisi malo e le o se lotu po se ingo se fai au po se ingo se ainga po se ingo matai po le alava se si me ele ai ele sao ai tātou le malo lea mai Yesu ale to e whanau mai Yesu le ai ele o le whanau lo tina leo te fai atu e Nicotemo no e leo le nā luinga e te tau Nicotemo ona e toe whanau whalua le winga ala upu toe whanau born again whanau mo le tina ai mana o mia lo toe la ese mai le malo pongi sa le ana e ola mai ai mai soifua mai ai
a ngai ile malo o Keriso. Winga ngā o Yesu lava e mwhai on tātou whai. Ale toi whanau, le winga la upule born again. O le born again. Toi whanau whawina. Le winga le upu born again, le upu eleni. Born from above. Whanau mai le nganga. Whanau mai le atua. Le winga la o le teimi e tu ina atua i le tangata. Lona soifua, ma lona ola. Te tala atu lona loto. Ia Keriso Yesu. E whai ai o ia mali i ma whaola. A whai e te fia tali eina le malo lea. Po Yesu o le tupu o le malo. Whate tai mai upu whai ngofia ia. O le au whai e le whiawhire nei. A vea ai o mtangata o siksengi o le malo. O le atua. Yesu e whaftai lau upu. Wa au whalongo i ai. O lea wa ulo ai. O au lava o le tangata ang sala. Ai o te fia maua lo malo. O te fia ulu whale atu i lo malo. O te olai. A o iai. I le lalolangi whaana atua nei. O lea wa ulu atua i ate oe. Le tala atu lo loto. Yesu e. A fia mai. Ia vea i oe o le alii. O le whaola. I lo o langa. Pio na whalongo i la upu le nei po. O lo toe whanau. E ma whai ai. O na oulu whale atu i lo malo. Ma oulu loa le mātango fi. Whaftai Yesu. A wau o mautinoa. I lo o whaatuatua. O au o le tangata. Ua toe whanau whawina. Vi ia oe. E whaavavau. Amen. Ia, a whaina e whaia talo nā al whaalutanga ma e tu nāturo loto i le tua. O oe o le tangata o le malo. O oe o le tangata o whanau whawina. Ua e ulu whale i le pōle nei. Ma e ola i loa. E tusa. O ai e inga ma tu la fono. Ma meo le malo le tua. Lei te tonu o le tusilea. Congratulations that you are one of the property of the kingdom of God tonight. Since you pray that prayer in faith, the prayer of salvation. God bless you. Paptaina malu le tunu. El ne fiafi. Le tua whamanuia i au tangata. Whamanuia atu lo nganga. Ye na whalangolongo le po i la upu. Ya ve fo i la upu se luitau. Os whamanianga. Stoe whamanatu le tangata. O lo ola i tono o lo malo. A o lo whaaloto loto lua. Ia pe tu vai lua foi. I le lololangi. Whapea lo malo. Whamania iau tangata le nei fiafi. Tausi ma leo leo. Pui pui ma leo leo atu. Whamania nei vai aso ma fuafuanga. Ma luenga mtiute. Whaiva e whenga ia i le aso ma le aso. Whamania nei mātou whanau ia o onga. Whamania le si o tunu o Samoa si o mātou tunu le nei po. Pe a whaito whanga ia moe ma file mo. Ala whai le tae o le manuia. Vi ia o lo mātou tu. A mangalo so mātou se. Tu mau ia tu le vi ingo le whamanu ma le whani tanga nei oso umai o le whawawa. Ano Yesu. Amen. Ya, Samoa tātou por kramela. Tu tu le Upega ile Loloto. Tātou tauru mo le whai unga o le tātou mta upu. O le malo le atua. Ia nga le tua mwhamanuia tele le atua ia to e tuso le tātou mta upu. E le lima vai aso le ufai ulu aso le nei. Whamnia le tua ia to e whamnia le ainga. Tātou to e whailo e vai aso fau. O la auto auna nei ponifono ti fa soi foia. Mo le nei taimi. God bless you all. Amen.